Ouais, je vais essayer. Wesh. Oui, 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 oui. Y'a un truc en train de m'enculer le bras. Ouais, je suis tout rouge. Oh putain, bah non, je vais faire demi-tour alors, j'ai pas envie de rouler dessus. Oui, je suis à l'intérieur. Dégage. Oh non, il est à l'extérieur ça. Oui, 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 oui. Wesh. Bon. Ouais, non, c'est juste ma boîte qui a déconné. Ouais, c'est bon. Merci, mec. Bon, bah, c'est bizarre ce qui vient de se passer. C'est vrai que j'étais pas concentré. J'ai cru qu'il y avait un insecte dans mon casque. Du coup, j'ai dû faire un freinage assez fort. Bon, même si ça, en vrai, ça allait. Mais ma boîte a commencé à déconner. Bon. Elle est bridée? Ouais. Et ça marche quand même ou pas? Ouais, elle est en rodage pour l'instant, donc donc ouais, elle est neuve. Ah, franchement, elle est belle, hein. Ouais, merci. La tienne aussi est pas mal, hein. En rouge comme ça pète. Hein. Je sens de la bande là. Ouais. Et après, je pense passer sur Sabo d'ailleurs. Ah ouais? Merci, mec. Vas-y, hein. Wesh. Wouah. Alors je pensais qu'elle allait freiner, hein. Oh. Bon, on va chercher à bouffer. Oh, ils ont fait un vrai dodan ici. Oh non. Wow. Il est immense. Ouais, bah je dois aller me chercher à bouffer. Je voulais commander Uber Eats, mais malheureusement il n'y a aucun livreur. On va se mettre là. Bon, bah c'est ça. Allez hop. Allez hop, let's go. Bon, je crois que je vais devoir retirer. Je sais pas si je dois retirer le casque ou pas. Bon, moi je baisse la cam. Hop. Bonjour, je viens chercher une commande. Ouais, attends, je remets la cam là comme ça. Un robot qui va vous servir, ça c'est la classe. Ouais, c'est ça, je viens chercher la commande là. Numéro combien? J'ai pas le numéro, mais je viens de payer là. Viens de payer. Oh, c'est là où il y a toutes les sauces et tout. Je vais mettre au fond, lui. Voilà, ça devrait pas bouger là. Enfin, on l'espère. Ok, bon. Il va falloir rentrer maintenant au taf. Oh là là. Wesh. Aïe. Pas dans le dos. Ouais, je vais essayer. Ah, le bruit qu'il fait par rapport à moi, c'en est ridicule. J'ai rien entendu, t'inquiète. Ah, moi non plus. Ah, un truc qui me pique. Ah. Hein? Si tu veux. Vas-y. Ah, putain. Ah, il y a un truc. Ah. Ah, sa grand-mère. Ah, il y a un truc. Il y a un truc en train de m'enculer le bras. Attends, je vais m'arrêter sur le côté. Putain. Ouais, je suis tout rouge. Mais je sais pas, je crois qu'il y a une bestiole qui est rentrée. Ah ouais, putain. Mon grand plaisir. Ouais. Donc on est là-bas. Vas-y, hein. Vas-y. Tu vas pas l'entendre. Tu sais que j'ai plus entendu rigoler que quand t'as mis ton coup de pied. Je sais pas où est-ce qu'on peut se garer en vrai. On peut aller par là, non? Ouais. Pas compliqué, hein. Prendre au rond-point là à droite. Ouais. Après à gauche à l'autre. Et re-droite. Ouais, vas-y, au pire, mets Waze juste pour aller à Ben.
Pourquoi il laissait warning le bus là? Ah, on va se le taper. Bon, on a réussi, on n'a pas trouvé désinfectant pour la piqûre. Là, c'était pas qu'une seule piqûre, j'en ai 4 au même endroit. Je savais pas ce qui est rentré dans ma veste. Et ça m'a bien niqué. Hein. 7 balles quand même, le petit flacon comme ça. Et encore, dès que j'ai voulu en mettre, il a explosé, j'en avais partout sur le bras. Wesh, la neutre. J'ai fait un de ces baroufs. On se rend pas compte à la cam. Hein. C'est du quoi? Ah, c'est du fioul. Oh putain, bah non, je vais faire demi-tour alors, j'ai pas envie de rouler dessus. Merci mon gars. Bon courage. Ah ouais.